Hallelujah, Amen tiin bul i hang ṭan phawt mei ang aw. An tui nen, a zo an tui nen ngei a ni ang. One, two, round six. Nge ti nge? Sawi duh ka nei ni. Nge ti nge? Enga ti nge? Nge ti nge? Enga ti nge? Nge ti nge? Rai rawh se. Sual tur tuk a ni hi. Hey, bo rawh, mi lo ti. Fat ruah ka changa kum tin, kum tin i pa ri full dun ang aw. Ka zalen, ka zalen. Kan lai, kan lai, kan sai, kan dai, kan dai, si a sai, sai, oi, oi. Seki in, ka ruat, ka ruat. Aw, kan ho ta pa. An va chhiar thiam lo in kan va chhiar thiam lo em. Peka, lo kal rawh. One take, one, two, one take, one take, two, one take, one, two, one take. Freestyle in. Freestyle in. Hei ti tawp zel a. Khawm ka lo chuk lawk che. Aw, helai room hi nge ni a? Aw, hetlai room-ah hianin laser lampang an khawih a maw? Chuan hei tuna an khawih lai mek hi carbon laser. Aw. Carbon laser a ni ta. Chuan saw lamah sawn hydrafacial te, khatiang chi hrang hrang, eng nge hmai vun tih thatna khawl hei laser hmanga an tih ang chi kha. Aw. Hetlai room-ah hianin an khawih tlangpui a maw? Aw. Chuan hetlai kha Clinic 2 kan tia. Khatah khan facial chi hrang hrang kan khawih a. Tin facial piah lamah eng nge lip colouring tih te, hei hmui rawng han thlak a han tih no chek te kha khang te kha tlai room-ah hianin kan khawih a. Chuanin facial-ah khanin eng nge BB glow kan tih te maw? Diamond glow treatment facial, Spanish facial kan tih te khang te kha tlai room-in kan khawih. Hmelṭhatna bawm a ti tak a ni. Aw, hmelṭhatna bawm ni deuh tak mai. Hmelṭhatna bawm aṭang na pawh hmelṭha deuh ni chhuak dawn. Aw, nuam chuan maw. Hui hui a ni tak mai. One, two aṭangin. Aw. Hallelujah, amen ti aṭangin. Aw. Hallelujah, amen ti aṭang khanin hmelṭha chho. Hmelṭhatna. Aw. Luh a chhuah a ni ve. Khawvel kan hiang tawng a. Chuan. Aw, helai hi. Aw, khatlai kha Clinic 1 a ni ta maw? Aw. Chuan khatah khanin hmul tih tlakna te. I rawn kal dawn si kha kan lo ti rawk a. E, a va lo awm ve. Hetah hianin laser treatment chi dang hei hmul chhia. AC pawh ni. E, AC pawh kan dah. Chuan hei chu tah chuanin hmul chhia kan duh loh. Hei keimahni taksa hmul chhia kan duh loh, kan zak hmul te, tin hetah keimahni private part te pawh khatiang hmul kan duh loh ho, kah thlakna room a ni deuh ber mai hetlai chu maw. Hei a room pawh nuam hle mai, hei AC awm leh nghal a maw. Nia, a zia khawp mai, hei lo kal dawn a kan lo in uluk ve deuh hrim hrim bawk a. Ka lawm khawp mai. Ui, en teh hei, a ngaihṭhat thlak zia chu maw. Lalpa chuan thinlunga lungchhia te chu a hnaih ṭhin a, rilrua inchhir apiang te chu a chhandam ṭhin, Sam 34 chang 17, a va thlamuan thlak em. Ka luhna tur room ni awm tak a ni. Ka lawm. I lo kal a kan, i lo kal a kan lawm daih zawk. E, helaiah pawh hian an va tam. Anni ho hi an va tam ve nge, eng nge an ti? Aw, hetlai zirlai te room an ta, hetah hianin keimahni na, hetlai dawra keimahni na service hrang hrang kan tih ang kha, tlai hmunah hianin naupang hoin an zir ve, hei lunch an lo ei mek a nih hi. E, aw, zirlai an ni maw? Aw. Lo inzir ve ta ila a thei tho ang e. E, thei teh reng mai, thei teh reng mai, lo zir ve rawh. Thla ten lakpui chak a hei. Hui hui suau suau ila. An ei lak lo hlawm lutuk a nih hi. E, zirlai pawn tam khawp mai. Aw, chuan a nih leh, zirlai ho khan mi han en teh u, hmelṭha min ti tawh em? Ei, ka hmelṭha tawh lutuk. Aw, aw, kha facial treatment te min khawih sak a. Carbon laser khan ti zo chiah hei. Aw, ka lawm tak zet zet a ni. Ka hmelṭha tak tak zel dawn, Lalpa zara leh Studio kal tlangin. Maw, ka hmel ṭha zel dawn. Hui hui. La Studio Academy-ah hian Zoram chhung mai bakah ram pawn lam thlengin zir chhuak tak tak an lo awm tawh a, lo inzir sup sup ro. Chuanin hemi La Studio Academy aṭanga inzirna thiamna hmang hian kei pawh hei ka hmai duk te kan sial tawh zia kha. Hui hui tak. Lo inhnawih leh zel atan sunblock min present nghal bawk a, ka lawm tak zet zet a ni. La Studio Academy vul zel rawh se. Hui hui. Aw, awle, vawizan, vawisun, June ni 24-ah hun ṭha tak el Lalpan min pek a. A ropui ka ti a. Mihriem dana ka tupa, chun ka ruolpa ni bawk, Lalrawngbawl Inbun. A birthday. A voi iengzat am a ni ti kha chu hril dal ta. Aw, a birthday lawm dinga a mi hung fiel leiin ka lawm a. Chun ka ruolpa Lalrawngbawl ni bawk, ka tupa ni bawk, a birthday lawmna a ṭhang thei dinga ka awm leiin ka lawm em em a nih ti kha lawmthu ka zuk hril ni sien la. Chun ka ruolpa hi thaw pek thei dang ka nei naw a, ka ruolpa birthday ka lawmna dingin Hringnun a ram lua ti hi sak ka nuom a, ka lungrila an lang a ni chu. Chuleiin chun Pathienin mihriem, ama mihai a min din dan le leilunga nu pum sunga, nu phing sunga inthoka, tuisik ei ni a inthoka mihriem a min dintu Pa Pathien hi ropuina inlang suok dinga, mihriemhai hi mihriem chau ni lovin, rannung thil chi tinreng le hlohna thil chi tinreng hai hin piengsan damsan an nei vawng a ni chu maw. Chuleiin chun ei piengsan, ei damsan, eini chu Pathien angpuia siem ei ni a. Chuleiin chun ama angpuia siem ei nina chun, iemani ei piengsan le ei damsan, vawisun ni chena birthday a ni zat kha chu la zuk hril dal ka ta. Thlirtu mipuihai le hi lai mihai chun mi lo hre thiem el unla. Chuleiin chun vawisun ni chena mi ṭhuoitu Pathien hi mani nawmsikna bawlna ding el ni lovin, Pathien hmel inlangna ding, Pathien ropuina inlangna ding, Pathien hmangaina dam, Pathien ngilneina dam, Pathien ṭhatna dam, Pathien hmel inlangna dingin Pathienin a thil siem tinrenghai hi ama ropui inlang suokna dinga a mi siem a nih ti kha hi ka zuk hril, ka zuk puok suok nuom a ni chu. Chuleiin chun ka ruolpa ta ding hin thaw thei dang iengkhawm ka nei naw a, Pathien kuoma lawmthu hril ṭawngṭaina ama ta dingin hmang ka ta, ka hmang el khela khan, ama puolin ka unaupa Lalrawngbawl puolin inpakna hla sak ka ta, chu ka sak el chau ni lo chun ama ngei khawm hla sak thiem a ni leiin, a thei ang ang hla a birthday puol hin mi sak pek sien ka nuom a, chu chu ieng po khawm ni sien la, ṭawngṭaina hi chu a tawpna tienga hmang inla, ei fak dinghai dam, ei inhlanna ding le ei hunhai le ama a birthday ei zuk tlung, ei lawmna ni fawmin Pathien kuoma lawmthu hrilna ni fawmin, chu chu ei zuk hmang ding ni sien la. Hringnun a ram lua ti ni chu. Hringnun a ram lua. Hringnun a ram lua ti hi, Welcome to MC Music World. Aw, Hringnun a ram lua ti hi a phuahtu chu Pi Vani Rengkai Manipur a ni a. Chuanin he laia ka duh em em chu a chang tawpna ka hre chhuak ta, ka pian chhan chu Lal sakhmel lanna nan a lo ni e tih lai hi a ni ka duh em em chu. Chuvangin hemi hringnun hi enge sual rawngbawl turin Lalpan min siam lo va, sual rawngbawl turin vawiin thleng hian kan nunna min zuahsak lo a ni tih hi ka sawi duh a ni. Kan Lalpa Isua Krista ropuina leh a hmangaihna, a thianghlimna te, a ṭhatna te, a hmangaihna te, Lal Krista hmel lanna turin vawiin ni birthday thleng thei tur Lalpan kan nunna min zuahsak hi a ropui ka ti a. Ka hre chhuak ta, ka pian chhan chu Lal sakhmel lan nan a lo ni e tih lai hi ka zaina chhan leh kan focus tur ropui ber ni se. Chuanin ka unaupa ni bawk, ka ṭhianpa ni bawk, ka tupa ni bawk, birthday lawmna pualin Hringnun Ram Luah tih hi kan sa ang e. Chuanin ka sak zawhah hian ama hian a duh ber, a hla duh ber min sak sak se, a birthday a ni bawk a, a birthday pualin ka phut dawn a ni. Chuanin a zai zawhah chuanin Pathian hnenah lawmthu sawi ṭawngṭaina, hlanna, malsawmna te Pathian hnenah kan dil ang a, chu chu kan hun hman dan tur lo ni mai rawh se. Lal hun ruat ka tawng chiang e, Lal number bikim a her chhuak ta, hun hai lo tan ṭhan har a hun ta e, chatuan khua a var ta, hun hai awm lo. Hringnun ngei hian Lalram chu ka luah ta, a hlim awmin a mawi mang e. Nun chil ram a ni hringnun tan thina. Harsa hrehawm lungngaina le mangan buaina thina thlengin a kiang zo ta em ni? Hnai lo ve, chaw tui chaw ṭha an chang zawk si. Ka hringnun hi ral ni nei le tawp chin nei a din ni mahsela, ka nun tak Krista a tawp ni nei lo, chatuan mi niin ka ding chhuak ka sin. Hringnun ngei hian Lalram chu ka luah ta, a hlim awmin a mawi mang e. Nun chil ram a ni hringnun tan thina. Harsa hrehawm lungngaina le mangan buaina thina thlengin a kiang zo ta em ni? Hnai lo ve, chaw tui chaw ṭha an chang zawk si. Ka hre chhuak ta, ka pian chhan chu Lal sak hmel lanna'n a lo ni e. Ka nitin nun hi Lalpa tan a nih, ka nun a tan Lalpa nang i tawk e. Hringnun ngei hian Lalram chu ka luah ta, a hlim awmin a mawi mang e. Nun chil ram a ni hringnun tan thina. Harsa hrehawm lungngaina le mangan buaina thina thlengin a kiang zo ta em ni? Hnai lo ve, chaw tui chaw ṭha an chang zawk si. Ka hre chhuak ta, ka pian chhan chu Lal sak hmel lanna'n a lo ni e. Ka nitin nun hi Lalpa tan a nih, ka nun a tan Lalpa hian Lalram chu ka luah ta, a hlim awmin a mawi mang e. Nun chil ram a ni hringnun tan thina. Harsa hrehawm lungngaina le mangan buaina thina thlengin a kiang zo ta em ni? Hnai lo ve, chatui chaṭha an chang zawk si. Hallelujah, amen. Ka zai a. Tunah chuan a birthday neitu, a changtupa ber i zai turin ka sawm duh a ni. Chuanin, a birthday lawmna pualin mipui hmaah hian hei leh chen Lalpan a lo hruai tawh avang hian zai thiamna te, aw ṭha tak Lalpan talent ṭha tak a pek hi a birthday lawmna pual hian mipui hmuh atan hian leh lo ngaihthlak atan hian a zai hi lo pho chhuak se, Pathian fak nan, Lalpa tan, hnam tan, ram tan, tunah hian a birthday lawmna pualin zai turin kan unaupa Lalrongbawla inbawn i lo sawm a. Muilan lam ka ti khat la. Ka pu Paul te tulai ding chun chu. Mizorama ding chun chu top an ni ai, an lar em a, vawisun ka feel a. Bu tlai tieng pui ding hin a hung, zai hin a hung ṭum a lo. Hle, khatia hun inpek tak kara lai ka insuk a hung lut hi lawm ka ti hle a. Hi hla mi sak pek a lawm ka ti khawp el. Kei khawm la sak lien ding phu ta ka lo inring naw hle a chu. Ka a remchang han sak veng ka ta la chu ka thiem naw khawmin birthday pual ni, a ni lei khan aw. Ei, thiem ta lo, inthlahrung naw rawh. Pathianin hla sak theina talent ropui tak a pek che. Ama inpakna le chawimawina dingin. Lei hian hlim le lawm chang ni um mah se, ṭah ni le lungngai ni um ṭhin. He lei buaina piah van ka thlen hun chuan ka lawmna luipuia an luang liam tawh ang a. Ka thlir, ka thlir, bang lo khawpui thar khi, lungtu lai tual le na khi. Chu kha ka han hmu ang, ka lawmna tinkim tu, tlantu min hmangai. Kan vai ding vek ang u. Tang hian a chiang lo ka Lalpa, khawpui thara a chiang tawh ang. A ropui dawn mang e, ka hriat kim ve ni tu. Ka hring ni ang ka hian a thil chhuak zet zet a, a changtupa berin min zaisak a. Pathian ropuina en vel ram, he leilung piah lam ram, ringtutena kan beisei van ram ngaihna hla min sak sak a, a ropui em em a ni. Ringtute hian beiseina nei tawh lo ta ni ilang chuanin khawvel mite ang Lal Isua Krista ringtute hi beiseina nei kan ni a, hmuh theih loh khawvel mitena an hmuh phak loh beiseina nung min pek tlat hi ringtute ka vanneihna a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Chuvangin khawvelah hian beiseina chhe te mah nei tawh lo mah ila, saruakin, tuihalin, saruak rethei bawngbai pawn leilungah hian awm mah ṭhin ila, ringtute kan vanneihna chu hmuh theih loh, khawvel mitena an hmuh theih loh beiseina van Kanan thar Lalpan kan tan hmun min buatsaih sak. Chumi rinna avang chuan ringtu chu Lalpan a Thlarau Thianghlimin min fuih tlat a, chu khawvelah hian beiseina dang nei tawh lo mah ila, chu ram beiseina chu kan hmabak hmachhawp maw, future ṭha tak Lalpan min buatsaih sak hi a ropui a lawmawm a ni. Chu chu zanin a changtu berina hla thu hmanga mi rawn sak sak a, mi rawn fuih kha a ropui ka ti hle a ni. Awle, zanina an ti tur, enge, sawi tur tam tak nei mah pawh ni ila, Pathian hnena lawmthu sawina, ṭawngṭaina te nei ila chuanin, chumi zawhah chuan birthday lawmna ruai, birthday lawmna ruai, zanriah ti mek, birthday lawmna zanriah kil ho turin kan inbuatsaih tawh dawn nia. Eng pawh ni se, vawiin thleng min hruaitu kan Lalpa Isua Krista in mi chak lo, mi fel lo, mi tling lo te ni mah pawh ni ila, kan tlin lohna zawnah leh kan sualna, kan bawhchhiatna zawnah min en lo va, sual mihring, mi fel lo kan nih lai reng pawh hmangaih a, min kuangkuah tlat a, hmangaih a min chelh tlat a, tling lo tlu kan nih lai pawh min kai tho reng a, a duh zawng kawnga a rama min hruaitu kan Lalpa Isua Krista hnena lawmthu sawi ṭawngṭaina hun kan hmang ang. Aw, chuanin tunge han sawi duh te, ka unaupa Lalrawngbawla, birthday puala thu han sawi duh, thil han ti rik duh lawk te kan awm em? Aw, chuanin, chumi a duh duh khan sawina hun kan hawng anga chuanin ṭawngṭaina in hun kan khar dawn nia. Aw, kha lamah. Nia, a ropui khawp mai. Kum 44, kum 34 maw lo ni ve hial mai, chumi thleng zo lo pawha liam ta hi tam tak an awm a. Chumi hruai thlenga Lalpan hriselna ṭha tak te a pek avang hian a lawmawm ka ti a, ka lawmpui tak zet a. Chutah, nia, kei mi han sawm ve tehlul pawh hi ka lawm hle mai a. A zai mawi tak mai te. A zai te khan ka thinlung hi a hneh lutuk a nih chu. Ka mittui lo tla hial mai a ni. Pathian hmangaihna te a lo puang chhuak kha a ropui ka ti. Lalpa zara dam te in a nun hmang chho zel rawh se, malsawmna tam tak te pawh dawng rawh se. Ka duhsak e. Chuan sawi duh dang kan la awm em? Aw le, kan awm lem tawh lo a nih chuanin, aw, tunah khan ka pu khan a kum zat kha ka sawi ri duh teh chiam lo na chungin, mahse, mi tam tak chuan kan kum zat te hi sawi kan hreh ṭhin a, kei chu ka sawi hreh miah lo va, kum 50 ka lo tlin te pawh khan ka Golden Jubilee lawmna celebration tiin Pathian hnena lawmthu hrilhna, lawmthu sawina program kha Zoram khawvel huapin Lalpan min buatsaih tir tawp mai a ni. Kum 50 thleng min lo hruai tawh hi Lalpa zahngaihna, hmangaihna, nopui a duhsakna ka chang a ni tih ka hriat avangin ka kum hi ka zep duh miah lo a ni. Chuvangin intih naupan vel leh han intih hming thup vel hi kei chu ka duh miah lo a ni. Chuvangin ka tupa Lalrawngbawla pawh kum 34 lai Lalpan hei leh chen a lo hruai tawh hi ka lawmpui em em a, kei pawn tih theih dang ka nei chuang lo va. Center Fresh, Center Fresh a lo ṭhial mawp mawp atan khan ka present thei ṭawk a. Chuanin ama birthday lawmna pualin Hringnun Ram Luah tih kha ka han present sak thei bawk a, ama pualin. Chuanin kum 34 Lalpan hei le chen a lo hruai tawh avangin, chumi kum 1 a nih aṭanga kum 34 hun chhung khanin hringnunah khanin harsatna tam tak a tawk ang, mahse, thih theihna tam tak pawh a tawk ang maw? Mahse, khang zawng zawng paltlanga Lalpan vawiin hun kum 34 maw? Kum 34 ni em? Kum 34 chuang kai thei tura Lalpan a lo hruai kha a ropui ka ti a, ka lawmpui tak zet zet a ni. Kei pawh kum 51, November ni 24 khi ka kum 52-na tur a ni a. Chu chu Lalpan min hruai thleng leh hram se, ṭhiante nen Pathian hnena lawmthu sawina, ka kum 52-na celebration hi hman ka duh a ni. Chuvangin, a ṭhen tam tak chu tuna ka pu in an sawi ang khanin, a ṭhen chu kum pawh tling lovin hlamzuiin an boral a maw, a ṭhen kum 1 te, a ṭhen kum 10 pawh tling pha lovin maw, khatiang khan chi pawh thlah hman lo te pawn an mual an liam a ni. Chuvangin vawiin nia ka unaupa Lalrongbawla pawh tlangval duhawm tak, zaithiam em em Lalpan talent a pek hi Lalpa tan, hnam tan, ram tan hmang ṭangkai chhunzawm zel se, vawiin kum 34 a lo tlin na chhan hian chhan a nei a ni tih ka sawi duh ni chu. Aw, kan fuih duh nghal bawk ni rawh se. Chuvangin Lalpa tan, hnam tan, ram tan, mahni tan chauha, a nunga te chu anmahni tan chauha nung tawh lova, an thih aia thi Krista tana an nun tawh zawk nan a tih ang khan maw. Chuvangin Krista tana kan nun theihna kawng hi a inang lo vek. Chuvangin Lalpan min hruaina kawng, talent min pekna zawn a inang lo vek maw. Thusawi kawng, rawngbawlna, ama chanchin ṭha thu va puang dum dum a, thu va sawina kawng te pawh kha a awm mai thei. Khatiang chauh kha rawngbawlna ni lo, kan awm hmunah Lalpa tana nghet taka kan awm chuan, rinawm taka kan awm chuan Lalpa tan, hnam tan, ram tan rawng kan bawl thei a ni tih hi keimah hian ka experience ah hian ka lo hmuh tawh avangin chu lai chu ka sawi duh ni chu. Chuvangin kohhran pawl denomination ah he laiah rawng kan va bawl, a tam tak chu khalaia rawngbawl tur pawn Lalpan a dah ang maw? Chuan a ram a hnam ang zawnga khawtlangah te pawh a ni ang. Chuvangin kan theihna zawn a inang lo. Chumi ah chuanin Lalpa tan, hnam tan, ram tan a lo din khawchhuah zel theihna tur leh Pathianin talent zaithiamna aw mawi tak a pek te pawh hi Lalpa tan, siamtu, petu, Pathian tan, hnam tan, ram tan hmang chhunzawm zel turin kum 34 a lo tlin lawmna hi Lalpa tan nung thar, hun hmang tam leh se tih kha kan sawi duh ni rawh se. Awle, tunah chuan lawmthu sawi ṭawngṭaina hun ka hmang ang a, chuanin chu chu kan hun ser tawpna kan hman zawhna ni mai rawh se. Chuan hi lamah, awle, tunah chuan ka unaupa ni bawk, ka ṭhianpa ni bawk, ka tupa ni bawk, Lalrongbawla, kum 34 a tlin lawmna birthday puala Pathian hnena lawmthu sawi ṭawngṭaina hun leh malsawmna, Pathian hnena ngensakna ṭawngṭaina hun i lo hmang ang. Hmangaihna leh khawngaihna a khat kan Lalpa leh kan Pathian, misual kan ni a, i duh ang zawnga nung thei lo mihring kan ni tih Lalpa, hmangaihtu Pathian chuan min hriatsak avangin kan va han lawm tehlul em, i hnenah lawmthu kan sawi a ni. Kan ṭhatna avanga, kan felna avanga, kan thianghlimna avanga vawiin niah hian Lalpa ni dawn che ni ta ni ilang chuan kan tan chuan i hla ngawt ang. Mahse, misual mi tling lo, mi bawrhsawm ber kan nih lai pawha misual mi tling lo te Pathian nih zak lotu kan Pa Pathian Lal Isua Krista, zaninah hian i hming fakin lawmthu kan sawi a ni. Amen. Misual te lam tura lo kal kan Pathian i nih avangin misual te chu an ṭhatna turin i nunna i pe a. Mi fel famkim an lo nih theihna turin kan aiawhin Kraws-ah Lalpa nangin i lo tuar tawh a, kan hmaah i min lo dinsak a, chu i felna leh i thianghlimna a min hruai lut tur chuan vawiin niah hian Efesi ziaka kan hmuh angin Krista anna nei tur a ni tiin a siam thar a awm mek kan ni tih ziak ang khan vawiin niah hian kan pha ang tawk leh kan tlin ang tawk Lalpa min condemn sak lovin, min sawisel sak lovin, kan pha ang tawk leh kan awm hmun kan mil zelin Lalpa nangin min hruai a, min kaihhruai dan, nunnemin ngilnei leh zaidamin Lalpa nangin min hruai dan i thiam avangin, chu chu kan Pathian lo ni awm reng i lo ni avangin, vawinia hian ka Lalpa, zaninah hian lawmthu kan sawi a ni. Chuanin Lalpa, ka unaupa, ka tupa, ka ṭhianpa ni bawk Lalrongbawla kum 34 lai he khawvel hringnun a hringnun kawng zawh thei tura Lalpa i lo hruaina hi a va han ropui tehlul em. Lalpa lawmthu kan sawi, kan hril che a ni. Lalpa kum 34 a lo tlin hian enge amah pawn rilru ngaihtuahna nangma lamah pawh puitlinna kawng a lo zawh zel theihna turin, he khawvel dan anga awm lova Krista min kona, nangmah Pathian min kona ang tung thu la, he leilungah hian Krista hmel lanna, tuna Pi Vani hla phuah ka lo sak ang khan, Lalpa, ka hre chhuak ta, ka pian chhan chu Lal sakhmel lanna nan a lo ni e tih hla ka unaupa tana ka sak ang khan, vawiin kum 34 a tlin pate lawmna puala vawiin i lo hruai thlenna ah hian nangma hmel lanna turin Lalpa a ni pawh siam puitling a lo awm zel theihna turin taksa thlarauah tih famkima tih puitlina a lo awm zel theihna turin Lalpa nangin i a hma hruaisakin a hnung dawrsak zel tur chein i khawngaihna tharin kan dil a ni. Zanin vawiin, June ni 24, 2024, kum 34 a lo tlin heng hun thleng i lo hruai avang pawh hian ropui kan ti, lawmawm kan ti, Lalpa lawmthu kan hril che a ni. Chuvangin a hma hruaisak la, a kawng Lalpa nangin ti ensak la, i thu te chu a kawng atan khawnvar eng a lo nih theihna turin, i thu chu hmu fiah thiam thei turin, engkim a ti apiang nangma ropuina a lo nih zel theihna tura, i ropui lan chhuahna tur leh i hmel lo lan chhuahna tura, vawiin ni ah hian awmze nei lova nu pum chhung ata mihring a siam a lo piang chhuak ngawt a nih loh zia te, a mut hmuna te a hnathawh lai ten hriat chhuah tirin, nangma tan, ram tan, hnam tan, talent ṭha tak i lo pek zai theihna aw ṭha mawi tak, aw mawi tak i lo pek. Ka unaupa, ka tupa Lalrongbawla hi Lalpa i tan, hnam tan, ram tan a lo din chhuah zel theihna tura a kawng ti ensaka hma hruaisaka malsawmsak tur chu i khawngaihna tharin kan dil a ni. Kum 34 a lo tlin hma zawnga kum 1 a nih nu pum chhung khawvel leilung a lo rah hu ni kum 1 a lo ni, ni 1 ni aṭanga vawiin ni thleng hian Lalpa i duh lo zawng a ka aṭang pawn a chhuak hnem viau ang tih ka ring, nang pawn min hriatsak ang. Chuan a kawng zawh hrim hrimah hian i duh lo zawng a kut pawn a lo khawih nasa viau ang, a ke pawn chu kawng chu a lo zawh nasa viau ang tih ka ring. Mahse, hmangaihna avanga vawiin ni a hun leh ni kum 34 thleng thei tura a nunna i la zuahsak avangin lawmthu kan sawi a ni. Mi tling lo, mi fel lo kan nih lai reng pawh kan fel lohna ang zawna min en lova, hmangaihna kuta min vuana min hruai, min kaihruai rengtu kan Pathian, misualte Pathian nih pawh zak lo kan Lal Isua Krista, zaninah hian i hming fakin lawmthu kan sawi a ni. Chuan ani pawh a kawng ti ensak la, a hma hun zela ani pawh thlarau lama, nangma lama puitlin kawng a lo zawh theihna tur leh khawtlang ram hnam tan pawha, chhungkaw tan pawha puitling kawng a lo zawh theihna tura, ṭhiante nena inkawmna hun, na inkara pawh puitling kawng a lo zawh zel theihna tura, chu kawngah chuan nangma hmel tih lanna kawng a lo nih theihna turin, Lalpa a hringnun a taksa a thlarau engkim nangin tih thianghlim sak tur chein lawmthu sawi chungin i hnenah kan hlan a. Tin, ani pawn tunah khan ringtute, nangma ringtute chu he khawvela beisei tur kan nei lo tawh hnu pawhin beiseina nung Krista, lungpui nghet Krista chatuana nung reng nang i awm a ni tih thu a hla thu hmanga min puansak avang pawhin kan lawm e. Chu chu kan zavai atan ngaithlatute chauh ni lovin ama tan pawh Krista lungpui kan hmaah kan rinna innghahna thir chak ai Lalpa nangma chu kan hmaah lo ding reng turin i khawngaihna tharin kan dil a ni. Chu kan hmaa i lo din reng chu theihnghilh lova, nangma rinna puitling zel tura min hruai theuh turin lawmthu sawi chungin Sandamtu ropui Lalpa Isu, i khawngaihna thar lo thleng turin chung chu kan dil e. Amen. Changkang ngai lo. An Changkang ve dawn em a. Mix. Mix, mix. Aw, i phuba in mix. Lo la ula. An la reng hi a mawl a ni. Nge, thleng. Hey. Thleng mi sai. Sangte. Sang. Kan ei dawn e, kan ei dawn. Zel sela. Walin ruai kan ṭhe mek a nih. Ei ṭeu ro aw. Ei ṭeu ang. Ei ṭeu ang. Birthday hmang leh thei tura Pathianin kan nunna chak lo tak te min zuahsak hi maw a ropui lutuk a. Aw, ka ṭhianpa Lalrongbawla hi zaithiam em em. Zemabawka awm a ni a, ani hi Senvon khawchhuak, ka Senvon khawchhuakpui ka ṭhianpa em em, zaithiam em em. Hmanzan pawha kan ina concert kan lo nei na, Martyr Days dana rawn zai kha a nia. A zaithiam zia kan hriat tawh kha Zothafim chhungkua chuan maw. Hei, kum 34, kum 34 a tlinna birthday kan lawm a. A ropui lawmawm kan ti. Pathiana kan lawm tak zet zet a ni. Lalpa kan lawm tak zet zet. Aw, ka rawn la zel dawn. Thak tui hle mai. Aw, birthday pual. Aw, hui hui. Khawvel hriata ka bar ve ang. Aw, khawvel hriata bar ngei ngei a ngai. Aw, kan hotupa hi bar la. Hui hui. Aw, ṭha lutuk. Peka lo kal rawh. Hei, Peka hi. Peka bar tawh te ni ang. Peka hi kan bar lo ko ni aw. Hei, ka pu Peka hi. Hui hui. Zanin hi kan hlim tlang a Lalpa zara. Aw, hui hui. Hui hui, ka thim ve ka. Aw, hui hui kha poimaw tawp. Aw, hui hui. Aw, kha, hui hui, hma lama hung lut a ngai, aw. Aw, awle, awle. Ka lawm taluo a. Khawvel hriata bar ngai. Khawvel hian hre rawh se. Aw, khawvel hian hre rawh se. Khawvel zawng zawng hian hre rawh se. Aw. Kha kha ngai ni. Ei pu hai laia upa tak. Aw, Pathienin malsawm raw se che. Hui hui. Khawvel zawng zawng hi Pathienin malsawm raw se. Chu chu ka duh ni mai. Aw, hui hui. Hui hui. Nileng. Ka van zak e. Khawvel hriata. Khawvel hriata. Khawvel hriata. Aw, khawvel hian hre rawh se. Aw. Khawvel hian hre rawh se. Aw. Kan vui huoi zel dawn. Ai, ruoi ṭhe lai khan, ai, nang a birthday. Hmangaina thar zel tur lam ka thlir a. Hei ro. Amen. Lal ni a thar ta, Thlarau Thianghlim min ti har la. Thlafam ngai min hnem la, khua var ti rang che. Amen. Muang nun hlui mual liam hnu, phek tin ziaka chuong ma se sual thim ral liam. I felna zara ka lungngai lo vang. A va han nuam. Hui, hui, hui. A ni tak mai. Khawvel nun piah lam a ni ta. Hmangaihna thar zel tur lam thlir zel turin high five. Oh, tunah hian Duhlian ṭawngin ka ṭawng dawn. Oh. Tunah hian ka unaupa, ka tupa ni bawk, Lalrongbawla inbuon. A birthday kum 34 a tlin lawmna birthday ruai kan ei mek a ni. Chuan Lalrongheta Marcel-a te trick nen kan pathumin last fighting kan nei. Kan hui hui tawp dawn. One, three, two. One, three, two. Kan lo zam pah dawn nia. Ka zalen, i zalen. Ei zai dawn, ei vat vat rawh. Oh, Zo artui pawh a awm. Zo artui nen. Kan rawn kham ve. Oh, kan rawn kham ve. Pu Edena khan min lo hmang rawh se. Hui hui. Ngai rawh, a sa kha. Birthday pualin. Khawvel hriat, khawvel hriat a. Rawh se. Oh, ngai rawh, hei hi. Khawvelin hre rawh se, a birthday pualin kum 34 a tlin lawmna pualin. X, X, oh. X a ngai. Ani na barang che na, ani barang. Khawvelin hre rawh se. Mam, nam, nam. Hui, hui. Oh, ka chu mi bar tawh. Ngai, ngai. Oh, ngai rawh, keimah ka la bar dawn. Pawlte la la bar lo. Oh, Pawlte la la bar lo avang khan. Ngai rawh, oh, a sa a ni te. Officer, officer ei tur le no mang chi. Ngai rawh, hei, hei, awm zawk. Sorry, sorry, hei, awm. Hei hi. Helai chuan upa ber a nia. Tel lo tur kan nei. Kan pu ber, a upa ber, kan unau zinga upa ber a nia, ngai rawh aw. A ru, a ru. Tel ka bar chuan maw. Oh, a ru. Ngai rawh, a hak palh ang a. A ru, a ru ka tlo. A ti hi, a ti hi. Tunah hian kan unau zinga upa ber. Ka ṭhianpa kan, oh, kan unau zinga Lalrongbawla birthday pualin kan unau zinga upa ber hi sa ka bar dawn a ni. Khawvelin hre rawh se. Hui, hui, hui. Hui, hui. Hui, hui, hui. Thlarau Thianghlim lo nei rawh u. Mawi. Ang fai rawh se. Ang fai vek rawh se. Birthday boys, hui hui. Kei chu maw. Hallelujah, amen. Dress kha ka duh ve. Mi la kan ko chak mai a. Lo phone call lo kal reng bawk si. Peka, lo kal rawh. Pi Zonunmawii ka rawn hruai. E, Zonunmawii lo kal ta. Aw, Zonunmawii. Thuthlungah chuan ka nei ta che ka ta. Awle. Awle, tunah hian Pu Pawltean thuthlungin ka nei ta che tih zawh hnuah sa a bar dawn a. Pi Zonunmawii chauh hi hmangaitu maw kan lo tih lai hian hmangaitu hi mi tam tak an lo awm a. Hei, tunah pawh hian in. Zuarnu, uire nu, an ti maw? Lalin, nula Vanzin a ti ni. Lalin, nupui atan a thlang a ni. Chuvang chuan vawiin niah chuan thuthlungah chuan ka nei ta che ka ta i ni ta. Hmangaih dawn a lo bar ang che. Thisena tui hal te kan awm a. Chutiang zinga khawsa ni loin keini chu Pathianin a min siam angin hmangaihna, khawngaihna tui hal kan ni zawk. Thisena tui hal kan ni lo. Chu chu kan hriat ka duh vangin thiam lo tak chungin ka rawn comment a ni. Aw. Johnny te nen, Sawhchiar te nen, kan rawn lam, kan rawn lang. Hui! Hui, hui. Ni Paula ni chan kha ka sawi le. Ni Paula number a lan chhuah theihna tura zanin a ruai buatsaih lo awm ka va han lawm em. Chuvangin hlim lo pawl a ni lovin, hlim pawl kan ni. Pek a lam tawh. Bye. Oh, ui, ui. Peka, lam rawh, lam rawh. Mawi. Awle, hei, zanin hi Rawngbawla birthday a ni a, hei, hetlai hi birthday boy chu a awm a. A nuam khawp mai a hei. Hei lam hi, hei, hetlai hi Peka a awm a, hei, kan hmu ang a, hei, kan kawk bik ang a. Hei, helai hi, hei, Peka a nia, saw, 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 saw. Aw, hei hi fans te lampang an nia. Chuan heta hi Hui Hui a kha heta hin a awm a ni hei. Hui Hui lo ti lawk la. A nuam khawp mai hei, thlalak te an chak tawh a. Zani atan chuanin kan duh tawk rih tawh mai ang a. Ni danga kan inkawm khawm leh ang. Thlirtu mipuite inchungah kan lawm a. Kan Pu Pawlte hi lo subscribe a, lo like chur chur turin kan ngen cheu a. Kan lawm ngawt ang, in chunga pawh kan lawm em em a ni e. Chuanin eng pawh ni sela, hei hi kan Huihui hi a hmelṭha em em mai, lo hmelṭha zel bawk se tih kha kan duhsak a ni. Kha zawng kha kan lak thei chu ni mai rawh se. Aw, kan lawm e. Aw, helai room hi nge ni a? Aw, hetlai room-ah hianin laser lampang an khawih a maw? Chuan hei tuna an khawih lai mek hi carbon laser. Aw. Carbon laser a ni ta. Chuan saw lamah sawn hydra facial te, khatiang chi hrang hrang, eng nge hmai vun tih ṭhatna khawl hei laser hmanga an tih ang chi kha. Aw. Hetlai room-ah hianin an khawih tlangpui a maw? Aw. Chuan hetlai kha Clinic 2 kan tia. Khatah khan facial chi hrang hrang kan khawih a. Tin facial piah lamah eng nge lip colouring tih te, hei hmui rawng han thlak a han tih no chek te kha khang te kha hetlai room-ah hianin kan khawih a. Chuanin facial-ah khanin eng nge BB glow kan tih te maw? Diamond glow treatment facial, Spanish facial kan tih te kha te kha hetlai room-ah kan khawih. Hmelṭhatna bawm a ni tak a ni. Aw, hmelṭhatna bawm ni deuh tak mai. Hmelṭhatna bawm aṭang na khawm hmelṭha deuh ni chhuak dawn. Aw, nuam chuan maw. Huihui a ni tak mai. One, take two aṭangin. Aw. Hallelujah, amen ti aṭangin. Aw. Hallelujah, amen ti aṭang khanin hmelṭha chho. Hmelṭhatna. Aw. Luh a chhuah a ni ve. Khawvel kan iang tawng a. Chuan. Aw, helai hi. Aw, khatlai kha Clinic 1 a ni ta maw? Aw. Chuan khatah khanin hmul tih tlakna te, i rawn kal dawn si kha kan lo ti rawk a. E, a va lawmawm ve. Hetah hianin laser treatment chi dang hei hmul chhia. AC pawh ni. E, AC pawh kan dah. Chuan hei chu tah chuanin hmul chhia kan duh loh. Hei keimahni taksa hmul chhia kan duh loh, kan zak hmul te, tin hetah keimahni private part te pawh khatiang hmul kan duh loh ho, kah thlakna room a ni deuh ber mai hetlai chu maw. Hei a room pawh nuam hle mai, hei AC awm leh nghal a maw. Nia, a zia khawp mai, hei lo kal dawn a kan lo in uluk ve deuh hrim hrim bawk a. Ka lawm khawp mai. Ui, en teh hei, a ngaihṭhat thlak zia chu maw. Lalpa chuan thinlunga lungchhia te chu a hnaih ṭhin a, rilrua inchhir apiang te chu a chhandam ṭhin, Sam 34 chang 17, a va thlamuan thlak em. Ka luhna tur room ni awm tak a ni. Ka lawm. I lo kal a kan lawm daih zawk. E, helaiah pawh hian an va tam. Anni ho hi an va tam ve nge, eng nge an ti? Aw, hetlai zirlai te room an ta, hetah hianin keimahni na, hetlai dawra keimahni na service hrang hrang kan tih ang kha, tlai hmunah hianin naupang hoin an zir ve, hei lunch an lo ei mek a nih hi. E, aw, zirlai an ni maw? Aw. Lo inzir ve ta ila a thei chu ang e. E, thei teh reng mai, thei teh reng mai, lo zir ve rawh. Thla ten lakpui chak a hei. Huihui suau suau ila. An ei lak lo hlawm lutuk a nih hi. E, zirlai pawn tam khawp mai. Aw, chuan a nih leh, zirlai ho khan mi han en teh u, hmelṭha min ti tawh em? Hei, ka hmelṭha tawh lutuk. Aw, aw, kha facial treatment te min khawih sak. Carbon laser khan ti zo che hei. Aw, ka lawm tak zet zet a ni. Ka hmelṭha tak tak zel dawn, Lalpa zara leh Last Studio kal tlangin maw, ka hmelṭha zel dawn. Huihui. Last Studio Academy-ah hian Zoram chhung mai bakah ram pawn lam thlengin zir chhuak tak tak an lo awm tawh a, lo inzir sup sup ro. Chuanin hemi Last Studio Academy aṭanga inzirna thiamna hmang hian kei pawh hei ka hmai zuk te kan sial tawh zia kha. Huihui tak. Lo inhnawih leh zel atan sunblock min present nghal bawk a, ka lawm tak zet zet a ni. Last Studio Academy vul zel rawh se. Huihui.